Maka oleh karena demikian masalah, peue demikian, hana geupeubrat, hana geutaukid sunat bagi ureuëng inong lagée geutaukid sunat bagi ureuëng agam, dimakruhkan akan tinggalnya jamaah bagi mereka itu ureuëng agam, tidak bagi ureuëng inong. Ya, pakon? Karena ayah bunoe level ureuëng agam leubeh tinggi daripada level ureuëng inong. Maka tingkat berarti tatinggai nyoe makruh geutanyoe. Di gobnyan hana. Karena pakon? Bak tuntut kon hana that kuat. Bak tuntut yue peubuet hana that kuat. Nah, jadi, óh watée geutinggai, pula hana that brat ganjaran. Arti hana makruh. Ka nyan? Ka nyan? Dan bermula jamaah pada maktubah bagi ureuëng agam. Yang ada ianya ureuëng agam di masjid itu lebih afdal. Nyoe maktubah bicara. Bicara maktubah. Nyan. Jadi geupeugah jamaah maktubah bagi ureuëng agam, kon bagi ureuëng inong sama dengan. Nyan, nyoe ka perbandingan. Di masjid leubeh göt. Leubeh göt pat, leubeh göt daripada di luwa masjid. Dah luwa masjid, ada kala luwa masjid, rumoh, meulasah, musala dan sebagainya. Nyan. Nyoe bicara na mandua macam jamaah. Lam meuseujid na, di luwa meuseujid na. Soe göt tabandeng? Meunyoe bak ureuëng agam, göt di meuseujid. Walau di rumoh na si jamaah meunyoe keuneuk peudong, bahkan kadang-kadang cit ramé di rumoh. Demi RP 7 umpama dah peugah. Lhèe droe ureuëng jamaah saboh. Dan nyoe geuseumayang di rumoh na meulapan ngon pasukan. Tapi göt di meuseujid. Maka dalam haba bunoe kon berarti masalah. Bermula jamaah bak maktubah bagi ureuëng agam, muphom hinan, meunyoe bagi ureuëng inong, hana leubeh göt di meuseujid terhadap gobnyan. Cit leubeh göt, leubeh göt di rumoh. Bicara leubeh göt kon makna jih tham bèk jak u meuseujid. Nah, nyan keuh masalah. Bèk ilong, bèk tham bèk neupijak nyoe. Tapi kureueng göt, nyoe tabandeng ngon soe göt, göt i rumoh geujak u meuseujid. Meunyoe göt i rumoh ngon geujak u meuseujid, sama dengan jak u meuseujid jeuet. Jeuet cit. Nyan, cuma hana leubeh göt. Keumudian kan, nyang jitunyok lé afdaliyah. Nyan. Laén ata ka istisna tu. Nyan. Keu masalah jih. Peue istisna tu? Bit lagèe nyan dimakruhkan bagi dzawatil hai'ah, ureuëng lagak. Nyan. Keu masalah. Hadir masjid beserta ureuëng lagak, nyan makruh. Nah, pokok le that efek samping, kan? Nyan geutumah, kan? Nyan le that efek samping. Nyan. Kalau ilmu HP ni ada jak nyan, kan? Ya, itu nyan macam. Kai. Kaleb. Le macam. Nyang laén. Man soe göt seumayang sidroe i rumoh ngon beujamaah. Nyoe laju. Bit cit lagèe nyan. Kali masalah lagi. Jadi, program jika diperdapatkan akan jamaah dalam baitnya, ureuëng agam fakat, maka dia lebih afdal. Nyan dua. Meunyoe na jamaah. Ka, miseue hana jamaah. Nyan göt, di ka saboh nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong, adak beuna jamaah, pih ka seumayang di rumoh. Kaya masalah. Meunyoe jamaah di rumoh na, di meuseujid na, soe göt? Göt di rumoh nyoe ureuëng inong. Ureuëng agam, göt di meuseujid. Tapi meunyoe, nyang keujeuet lôn peugah bunoe nyoe bandeng masalah jamaah-jamaah ilèe bunoe. Kan surah lôn peugah kan jamaah-jamaah. Di meuseujid na jamaah. Bèk lé, depending kata ureuëng laén. Nah, di meuseujid na jamaah, di rumoh na jamaah. Bagi ureuëng agam, toh leubeh göt, toh leubeh göt. Kon toh sah, toh leubeh göt, leubeh göt di meuseujid. Tetapi bila masalah di rumoh na jamaah, di meuseujid hana jamaah, soe göt? Göt di rumoh. Göt? Göt di rumoh. Karena jamaah meuikat ngon seumayang. Seumeujid meuikat ngon teumpat. Ata meuikat ngon ibadat leubeh gét daripada ata meuikat ngon teumpat. Dan ngon tamu lam saboh teumpat. Nyan. Poh 2, pane jamaah lagi? Kiban? Ai ka poh 2, pane jamaah lagi? Ah, kadang na ureueng bisa. Ka. Nyang lahé teungku masalah jih. Ah, keu masalah jih. Meunyoe ureueng inong geujak u seumeujid, nyan geupeugah na nyoe ukeue jilom kan, dimakruhkan ureueng akan hadir jamaah di masjid jika na ia mushtahah. Ureueng nyang dirindukan. Ya, walau dalam pakaian nyang leughèe. Dah lagèe tadi. Dah lagèe tadi ke? Ya, kena masalah. Atau hana dirindukan, nèk. Tapi le that hiasan, le that wangi, geubèe di lam bayeue. Ya. Geukoh jalan di mata dia nak ke pantai. Nyan hai jak tu. Ya, maka oleh karena demikian geupeugah masalah harus bagi imam atau naib imam oleh tegak mereka itu di ketika itu. Sebagaimana barang nyang harôh bagi imam oleh mana siman nyang tanawul akan nyang punyai bèe nyang keuji daripada teumon keuji. Saban jika soh dua. Ureueng mubèe khieng di teungku imum. Ureueng mubèe khieng gak tamong seumeujid teungku imum jeuet geucegah nyan. Bèk tamong. Saban ka su ngon ureueng inong mangat bèe, jak seumeujid, jeuet geucegah, bèk jak. Habéh mumang ureueng agam. Nampak nyan?